5 tahun tak ada kepastian, masa berlaku Anda sudah habis. Expired, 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 expired. They're stretching out on my path, and moments are quicker than last. Time goes, I'm tired, and finding it harder to see the kindness you told us to be. Lima tahun tak ada kepastian, masa berlaku Anda sudah habis. Expired, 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 expired. They're stretching out on my path, and moments are quicker than last. Time goes, I'm tired, and finding it harder to see the kindness you told us to be. I'm trying. Lima tahun tak ada kepastian, masa berlaku Anda sudah habis. Expired, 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 expired.
stretching out on my path, and moments are quicker than last. Time goes, I'm tired, and finding it harder to see the kindness you told us to be. Time. Lima tahun tak ada kepastian, masa berlaku Anda sudah habis. Expired, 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 expired. They're stretching out on my path, and moments are quicker than last. Time goes, I'm tired, and finding it harder to see the kindness you told us to be. Time.
5 tahun tak ada kepastian, masa berlaku Anda sudah habis. Expired, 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 expired. They're stretching out on my path, and moments are quicker than last. Time goes, I'm tired, and finding it harder to see the kindness you told us to be. I'm trying. Shalom, oras madita damang dainang, dohot sude na po sa bulong salut na. Kurang lebih 5 tahun persauran nami dohot tita di gerejon, om matikina di bagas sadarion, om maparpudihami marhobas ala lau pindah tu Medan. Jadi kami dohot saluhut parhalado kebayaran baru pasahaton. Tapi selama hari Minggu, selamat datang diakan na odope mandohoti parminggota di gerejon tuama nama masuhita. Songon acarata ima di mingguta na parjolo dung Trinitatis dohot topik di taluhon Yesus tod di najahat. Andoran tamulai martang yang nahombe mahita dengan tabe. Amin.
Tapuji ma Tuhatta, maredde hitajan buku edde nomor 112 ayat sada rodi ayat tolu. Haleluya, terpuji Maha Tuhan debata dibandingkan basana. Sai tonggir mahitabe pasangap debata tai diban asirohana. Sangap hagogoon hatoguon habistaran dia mata nadigija. Haleluya, di Yesus taleon asangaponi lape puji-pujian. Di leon mudarnai mamuri tasasudi para di hati goran. Dengan persaurat tutuhata mediana. Sanggap doturiana. Jong mamu. Haleluya, ditondi nasangap nabadiai tadok mauliate. Atunang sari panatu rohatana soduk togu luhut nado mandate. Tua majambar tabahenona salelena. Dia dopani debata. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumo palangit dohot tano. Amen. Nama molus do anggo portibion rap dohot pinangido ni rohana, alay na niandro di saleleng ni leleng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale debata sitolusada, debata ama dohot toddi parbadia, namadok mauliate tuho, ala ditoppa, dipalua jala diparbadiai ho hami, inorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi,
Saya ramo timahami di bagasan parmaraan, dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusudani bohal nami, tuhara jamu, nadi banua gijangi. Asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata naib baru. Amin. Undul mamu. Tapuji matu hata maredde hita marhite buku edde nomor sia ayat sada dohot 2. Puji holong mirohamu, oh Tuhan Yesus Raja Tuhan on maton diku ai edobina idomi uhalupahon padiriku memikir holong Sai dilului odoau au behu haluton ho ditai diro rohaku dibaheni oleh ono dipilih tuh hiang londilku ibehu todo oh Tuhanku. Tangi ho kamu ma patik ni debata ima sian Injil Matius 5 ayat 10. Naing songon ima marsinodang palitomuna di jolo ni halak asa di ida akka pambahenamuna na denggani asa dipuji nasida amamuna na di banua gijangi ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na obar. Obar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian buku edde nomor 170 sada ayat sada dot 2. Tanda imaa suka bimadot rohaku uji maa pamanat Tuhan padalaku
jongjong mam. Asih maroha taringot tu pangalahoku olo tutu jot donali ludalaku sisa dosaku sudah debata. Tato poti madosata nagodangi dia dopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagodangido say asi maroham mida saddok bangso nami say sama dosa nami saluhutna say sungguli maroha nami asa muba roha doho pangalaho nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangolu hami. Amen. Begema baga-baga taringot tu hasisan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun na manorob akka dosam. Say mulak maho tu au, ay ahu dosi paluaho. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amen. Undul mamu. Tapuji matuhatta marhite buku eden nomor 114 ayat 2 dohok tolu. Oh Jesus, haholongani say tatapamion. Oh pangundinganani, undingi hamion. Sayunang magomani ay natinobus mi.
Hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion imana tersurat di pasalmen 42 mamukame sian ayat sada rodi 12. Tajahama masikat sorin edde si podaun sian akka anak ni si Kora. Songon pakalukuton ni ursa di aka guluan, songon ido pakalukuton ni tondiku tuho ale debata. Mauas do toddiku di debata, ni debata na mangului, addiga pe tolhasau asahuida bohi ni debata, Sai ilu do si panganokku arian dohot bornin, ay manipat ari do di pandok tuau, di dia do debatam. molo sapala marningot audisi, jadi use mahu hilala rohaku di bagasan, na uduri ahu dot na jolo rap dohot akan natorop, manopot bagas ni debata, huhut marsuara olop-olop, dohot puji-pujian rap dohot akan nalahong marari raya. Buasa setuki ho ale tondiku, jala buasa saya rusak ho di bagasan au, haposi ma debata, ai sana pujiokku dope ibana, hatuau ni bohiku jala debataku. Tuki dorohaku di bagasan, dibaheni marningot doahu diho, sian luat martopihon Jordan, dohot sian Hermon, sian dolok misar. Sai masih haraan do aka sampuran di bahin suara ni hasapmu, sude aka obakmu do galubangmu makukupiau. Alai di parbaga-baga Jehovah doa sini rohana arian, borngit pe sai mamuji jala martangiang doau tu debata ni hanguluakku. Jadi niku do mandok debata partano batoaki, buasa tuh di halupahon hoau, buasa ikon sai mar tujung-tujung au, mardalan di bayan pangar sini musuh. Nunga magopuhian holi-holikku, landi sahi akka musukku doau, ai di padat dati nasida do ganup ari maddok tuau, di dia do debatam. Buasa sai tuki ho ale tondiku, jala buasa sai rusak ho di bagasan au, haposi ma debata, ai sai napal joku dope ibana, hatuan ni bohotku jala debataku. Ido sahatna, martua do natumangion hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Ta puji Tuhatta maret dehita sian buku edde nomor 710 sada ayat sada dohot 2. Songon ursana binuru mawas di ay tabari, songon ido amang ido nandonok tutuhaki, holan hode bataki dohu sai di dok musuhku tunggu dia debata jalan mawas rohaki bingot parmasuhaki rodi gir de endeku ngal tujuh Tuhanku.
taha tidakkom ma haporsiatay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumopalangit doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuon ni si Maria, nagabe-gabeya siya toddi parbadia, at doran sohaubuan, ido tuhatan na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanotoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosa ni, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsia di toddi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan yalak Kristen akan na badia, dohok dia sesani dosa, dohok dia tai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohok dia ngoluan na sora sudah. Amin. Undul mamu. Tapi kema ada puji-pujian marite kor paduan suara saroha.
Tabe Gema Titing. Tikting di Huriatta di Bagasan Minggu Sadarion, Parjolo, Guarne Minggu Sadarion, Ima Minggu Parjolo Dung Trinitatis. Topikna ima di taluhon Yesus ton di najahat. Paduahon jadwal Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Di hari Sabtu tanggal 28 Juni 2025 ujian tulisan. Di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025 ujian lisan. Patuluhon tikting naing marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma goar David Epson Mayer Butar-Butar ST. Alamat Jalan Kebagusan 2 nomor 23 A6 Kompleks Villa Kebagusan Asri Pasar Minggu Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Anak ni Amata Insinyur Peli Butar-Butar. Tubuh ini Inata Elida Boru Simanjuntak Sarjana Ekonomi. Dohot Orwana Goar Desi Fabiola Natalina Boru Siaturi SDS. Alamat Jalan Lempuyang 1 nomor 14 Blok L Mega Cinere Depok. Huria GKI Cinere. Boru Niamata Insinyur Bukti Parasian Siaturi CES MH. Tubuh di Inata N Margadda Uli Boru Simorakir SE MM. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 28 Juni 2025 pukul 8.30 WIB di GKI Cinere. Paut-paton ruas namoding. Nah di hari Selasa tanggal 10 Juni 2025 nasalpu nunga maruju ngolu amang Dr. Adus Fred Hutagalung MMSI. Umur 30 tahun. Alamat Kompleks Depdikbud nomor 15 Ciredde. Sektor Satahi. Nunga tuudean na di hari Kamis tanggal 10 Juni 2025 di TPU Tanah Kusir. Palimahon retreat sekolah minggu. Sian hari Jumat 1 Sadarion di Patupado retreat sekolah minggu dohot tema hidupku bukannya aku lagi tapi Yesus dalamku. Maringanan di Villa Bukit Pinus, Pancawati, Puncak. Nagabe Parsidohot, Ima kelas Yeremia, kelas Yohanes, dohot kelas Abraham. Kelas Sada, Rodi kelas Onom SD. Panopon workshop Naposo Bulung. Di hari Jumat tanggal 27 Juni 2025 naik pinat di Patupado workshop NHKBP seresort Kebayoran. Temana bersama-sama melayani Tuhan dalam ragam warna dan makna. Maringanan di Serbaguna A pukul 10 sahatu pukul 10 WIB. Narasumber Pendeta Liston Butar-Butar, Pendeta Nelson Situmeang, Pendeta Nick John Simanuk Khalid, dohot Pendeta Ferdinand Huta Barat. Info pendaftaran Boima menghubungi Ketua NHKBP Alexandra Tambah. Papituhon Dewan Marturia. Seksi Pekabaran Injil Dewan Marturia
Nang membuka sekolah Alkitab HKBP Kebayoran Baru angkatan na paduahon. Nanaing di Patupa mulai bulan Juli sahatu bulan Oktober 2025. Di Patupa mai ganup hari Sabtu pukul 10.00 sahatu pukul 10 sia 30 wib. Naing bukaon godangna 2 kelas. Nama ringanan di HKBP Kebayoran Baru. Pendaftaran peserta Boyma menghubungi Amang Ivan Nenggolan, dohot Amang Sintua Melvin Panggabean. Pawaluhon perpindahan Sintua Turman Simanjuntak. Mardomu tu rencana keluarga Amang Sintua Turman Simanjuntak pindah tu Medan, sadarion pasaat pelean dohita songon tadda hamuliata di pakobasion ni Amang Sintua Turman Simanjuntak saleleng di HKBP Kebayoran Baruon. Tapasahat mai tujolo dung sipul jamita. Mardo mutusi tagan so jamita mardalando tolu katong 1A 1B dohot 2. Sialani haradeota upasat hami mauliate. Pasiahon pertangyangan punguan parhalado pensiun. Di hari Kamis tanggal 26 Juni 2025 pukul 10 WIB nang di Patupado pertangyangan punguan parhalado pensiun dohot keluarga HKBP Kebayoran Baru. Maringanan di Serbaguna A. Pinabotohon tu sude parhalado naung pensiun dohot keluarga asaman dohoti partangyangani. Pasapuluhon selamat ulang tahun hari hatutubu dohot ulang tahun hari parbagason. Parhalado dohot ruas nihuliata pasaton selamat ulang tahun hari hatutubu dohot selamat ulang tahun hari parbagason. Tusude ruas nihulia natubu manang namar bagas di antara tanggal 22 satu tanggal 27 Juni. Saya hatama nama masuk molotung adong ruas nihuliata nasotar surat dope guarna di tikting na ulang tahunon di Paboama tu ganop situa di sektor Lamanang tu sekretariat gereja tahun. Akatikting naso ni jahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manakiak koni tu jolo ni tuhata oras madihita sude. Tapi kema edde puji-pujian marhi tekor sian paduan suara godung.
Tapuji ma Tuhatta marhite buku ede nomor 450 tolu. Mamuka siana sada dohot udukna. Laos pasahaton pilihan sada A, sada B dohot pilihan padua hon. Sada goarna umuli, siana sagoari. Goari Tuhatta Yesus, idona umuli. Goari Tuhaki, holani do endeki. Goari Yesus ki, do pamalum rohaki. Tung na malum rohaku, nung ason ang tondiki. Goar mi do senjataku, do pak akamusui. Goari Tuhaki, holani do endeki. Goari Yesus ki, do pamalum rohaki. Si palua do goarmu, saut malua tondiki. Nasarat eni simbolis, ikon segamai noni. Goarni Tuhaki, holani do endeki. Goarni Yesus ki, do pamalum rohaki. Sai ende hon magoarna, burju hati dakoni. Pai masa hati tasogot, langsung membatuhani. Goari Tuhaki, holani do endeki. Goari Yesus ki, do pamalum rohaki. Sada goarna umuli, siana sagoari. Goari Tuhatta Yesus, idona umuli. Goari Tuhaki, holani do endeki. Goari Yesus ki, do pamalum rohaki. Tung
nunga sonang tondiki Goarmi do senjataku Dopak akamusui Goarmi Tuhaki Holani do endeki Goarmi Jesus ki Do pamalu rohaki Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramo tiak kate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hatta nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion. Imana nienet sian evangelium ni si Lukas bidualu. Mamukamay sian ayat 26 ro di ayat 30 sia. Songonon ma didok disi. Marlayar nasida tu luat Gadara todokon ni luat Galilea. Asadung tardarat ibana dapat sama sadahalak isi ni hutai partod di nahodar. Nunga nania lelengna dangolo be marabit jala dangolo mian di jabu di akaparbadado ibana. Alai disi di ida Jesus mengangguhi ibana manukap di jolona. Jala gogoma suarana mandok. Marhua ho tuau Jesus anak ni debata na sutibul huelek-kelek ko unang arsahi au. Ay didok ko Jesus do to dinahodari ruar siya jolmai. Nunga jot-jot disoroi ibana. Gabe diratei jala dibeakon halak ibana laho mga ramoti. Alay dirapui to dido aka ihoti jala dihida-hida ibana tu halongonan. Di suku Jesus ma ibana ay ise guarmu gabi di dokma loksa do guarhu ay torop do to dinajahat sorang tu ibana. Los di elek-elek nasida ibana unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alay adong ma disi di robeani babi sapunguan na balga na majapali. Gabi dipangido asa diloas nasida mamongoti akai jadi dioloi ma. Gabe ruar ma tod dinajahati sian jolmai. Dibongoti maka babi. Jadi marbubur ma nasapunguan babi sian rura tu tao. Los mate mogap. Alay dung diida akka parmahani namasai. Mapurus manasida. Dibaritahom mai dihuta dohot di akaladang. Gabe ruar manasida marnida naung masai. Idapot ton ma Jesus. Jadi jupang nasida mahalak na jahati marabit jala marroha. Hudul di labung pat ni Jesus. Jadi hatahutan ma nasida. Alay akan namarida saido pabuahot tu nasida. Pangalaho ni hamamalum ni nasinorangan ni akatod di nahodari. Jadi di elek-elek saluhut pangisi ni luat humaliang Gadara maibana. Asa sumurut sian nasida. Ay biahaton si tutudo nasida. Los bongot tu parau maibana laho mulak. Di elek-elek halak na tinadikon nito dinajahati do ibana naeng donganan na ibana niyan. Alay di palaho do ibana nin nama. Muli maho tu jabum. Pajojor masa luhut na binahe ni debata tu ho. Jadi lao do ibana dibaritahon ma disadok hutai nasa na binahe ni Jesus tu ibana. Ido yang go sahatna. Horas. Hurian itu hatta damang dainang on manapa dua halihon hami marhobas di son tep di pukul walu tong alay atik biya naso tikidang pajupang hami marguar Nelson Situmeang paditani AKBP nuaeng martugas di kantor distrik DKI di gedung Sopo Marpikir mangalap buruni rajai burtapu bolon inangi padita tong ima paditata di HKBP Tridharma. Sadama dihami dak danak usia 5 tahun. Horas ma dihamu. Turpuk sadarion inang amang terkenal doon ala ngagodak kita ramat jaha jala dibain doon gabe sadar rujukan lau mambain film satu film layar lebar. Apalagi di Indonesia on godang gua ke film taringot turoh jahat, tuna kesurupan, jala laris-laris do bereng. Dok kuboto
songod dia pangatusion na alay di filimi boy do tabereng adong do agogo ni huaso ni Toddi Nahodaron marhagogonin na disi dibayan ka simulasi na dibayan ka contoh na alay nang pesongoni odo na hutiop gomos di rohaku adul gumogo do tuhaku Jesus siya kuaso ni Toddi Nahodari jalahu ilalahi tasaluhut na pe kosongonido ikonido natatiop di rohatta ala turpukon takas do di patuduhon ni alani nangamang unang sanga terjebak hita dia ka pangatusion dia ka pemikiran apalagi nunga gudang masuk informasi siya naka film nuai kutogyo majo hita laho mamereng songod dia do horo atau Toddi Nahodari roh jahati mangula di Portibion songod dia do horo ibana mangula di Portibion adong sa dapat dohan madok songonon molo marikati ibana songon hoda dungi makuling songon hoda manujang songon hoda atong ahamay hoda ido kan atong itabereng majo songon dia do Toddi Nahodar Toddi roh jahat di Portibion adong tolu pinomat di patuduhon bibelta di turpukta sadarion na parjolo pangalahona ima mabay sega ngoluni sasahalak na ginonggoman na ima na di patuduhon ni sahalak na di turpuktaon ima na parjolo na paduahon mabay halak terpenjara terikat candu kecanduan buasa udoko terpenjara terikat ay dibeak kodo halakidang idot ahe na kining inangamang dibeakon dipasung memang didok dirapui to diidoin na aka ihot nain na alay dang apala tali rate beaki na ditaringoti disi alay keterikatan tu Toddi Nahodari sadiri do maksudnya di son dia bisa memutuskan rantai yang mengikat tapi kita terus terikat sama dia ondo na ning na kecanduan terikat terpenjara na patoluhon on ma apala na di pamalum Tuhan Yesus ima pangalahon ni Toddi Nahodari ima manirang halak sian keluarga sian dongan sian punguan kan nakining songoni do ibara dangolo bemian di Jabu saya di parbada doin na atong inangamang molonga tabo to pangalahon ni Toddi Nahodari sian tolu contoh na binayan ni turpuk taon noang itabereng majo tungolut tabe itabereng majo tu lingkungatta itabereng majo tu parsauratta adong do pangalahon na toluon ima namanegay ngolutta secara fisik juga secara psikis bahkan mental zaman sekarang macai tersohor do masalah mental illness atik BH dong sian parngoluat tahun nabui manigay hita secara fisik secara mental unang-unang pangalahon itu Toddi Nahodari pangalahon roh jahati dungi na paduahon nama baik kita terpenjara terikat kecanduan nama taboto ate manginang sude ngerido pangalahon na kecanduan non gudang doa keberita nang kecanduan psikotropika narkoba dot sejenisna na baru hype nuaing na lagi naik nuaing ima kecanduan judi online sude do nama tua dak danak apalagi na songok kami di tengah-tengah sude korban jala molonga songonon tutuman na didok nina patoluhonon gabe sirang maibana sian keluargana sian donganna sian punguanna buhaman yang terjalo di keluarga baru-baru awal 90-an masuk ma adong jenis obat-obatan terlarang tu Indonesiaon nama baik pangalahon ijol magabe hira dak boto do naing keluarga na muluboy sa tabihi ta si majujung neneng gadison na law manuor obat-obatan terlarangon jadi
pangalahon atuluon boy do ita berengi nangamang boy ita analisis dia do. Dung boy ita berengi toho matutu gurang gu HP na songoni. Na boy mangihot hita, na boy memenjara hita, na boy mabecega ngolutta, mabayan hita sirang sian dongatta, sirang sian keluargatta, sirang sian punguatta inangamang. Dakolan saya ada 2, 3, ratusan, ribuan, legiun. Gudang bututu. Jala ido situasi ni todi nahodar mangula di Portibion hita inangamang aka dongaku naposo bulung. Rumit do mangatusi ala hira ribuan wado noengon mangadupion. Hira sirongom ro edang dope sidung Israel Ukraina ngaro Rusia Ukraina ngaro Israel Iran dang dope ngaro India do musai marporang. Wado sirongom ro dang dope sidung persoalan taringot tu di lingkungan ta banjir dia sude ro musai di Papua dong masalah na pulau dia sude. Lo tu dia do hitaon. Si rongom ro. Inangamang unang salah. Ulaot tape karejoat kapar karejoat tape dohot kapar sorat ta boy doi mabahin pangalahon na si songonon. Ita-ida inangamang di masa nuaengon karejo apalagi sistem SIF. Dak kuboto aha esensi ni sistem SIF memang godang do halak marbuah baenon ikon dohotan nami namai amang SIF i. Alay shift ngaira maralo tu perputaran di Portibion gabe mangihot iba ikon na modopian iba di jabu daong ikon kaluar ce jabu ala shift borngi koin na dang mian be iba di jabu ay shift borngin buah baenon ay mo luhu paluaon malua nama sude ulaon dang adong be pengangguran namanin na di sistem don waeng na di situasyon don waeng di baet songoni asa sudehi tajol maun terikat tu si gabe hira adong pangalahoni roh jahati don waeng di sistemon. Sada pertanyaan na belga dori nangamang suku-suku dihita raboi hita gabe tarimang-rimangi di ngolutta atik adong pangalaho si songonon di ngolutta waeng. Ala ni girgirna nakarejo lupa iba nama jamot ton hahi pasonna. Ima makana molonga di dok workaholic tong do salai tong do repot si workaholic gila kerja imana pokoknya lupa hira berita taringot tu halak Jepangi workaholic ujungna lupa ijamot ton hai pasonna los badabu songoni didalani laulau tu karejona di dia do hitaon wae jala unang-unang adong na asing na mangihot hita ia kenangan masa lalu maon jala jod do memang songoni apalagi taringot tuna persoalan halak nanga marujung alai ia persoalan idang marna marujung diwarit sotu anakna diwarit sotu popuna anggo yunang dongani ayo pungna pe jukat dona jolo inna unang-unang adong perilaku na songoni jala di pangalahon na asing adong do perilaku na mangihot hita kecanduan pokokna molo gitar ni damang di sosangai putek sosanga di gadis si sosanga ikon di lape damangi nga tibulao terus terikat inangamang terus terjerat itu dia nama hitaon pangalahon na si songonon manuaeng ro Tuhan Yesus dibolus Tuhan Yesus do taon na di hona badai ima tau Galileai inangamang ibolus doi tugadara ape pajupang ma dohot sahalak na si songoni ra Tuhan Yesus pe ro tuhita inangamang mamulus aka puta aka luat alai ko tuhita doraro ikot tuhamu tuhita sahuriaon ala dadong dibereng ibana pangalahon na si songoni dihita alani tolu mana di ulau Tuhan Yesus tu sahalak na di dapat na sida digadarai na parjolo ima di palua di son omma malua na situtu malua na polin na holat Tuhan Yesus doboi mangulahonon
dakolan dirapui rate, dakolan dibuka tali ale on mahaluaon na situtu. Los on mahaluaon na sahat tuhita inang amang. Marhite padidion na badia na tajaloi. Malua dohita sian nasa jorgong ni sibolis. Ido bahen di awal hudok, ido na hupeop. Adul do gumogo tua Jesus sian kuaso ni sibolisi. Sian gogo ni tod di nahodari. Adul do gumogo tu hakku. Ay nung nga tardi di au tu bagasan guarna. Ale galedo anggo dagiku. Galedo hitaon ni nangamang. Ay buah bahenon lam tu lam gale. Kadang ido. Adong nakining tikting ulang tahun tambah umur tapi moru do anggo hagogoon. Lamar tambah do ulang tahun, puji Tuhan, syukur Tuhan. Ale anggo gudang do na moru parbinegean. Moru pamerengan. Se ditahehoin na sa inna. Alang ama rumur sekian puluh. Galedo anggo dagingon, alani tohodo na ni dok, ikon terus do hita dungo berjaga-jaga. Ay galedo yang go todi, yang go dagiktai. Alani hati-hati nang amang. Audak kuboto ro alak inang amang sude amata inata parhalado sian jabu ahado di bawah kamu tu garejaon. Dak kuboto adong do dison nama buan hapor seonna pasti adong. Adong do dison nama buan persoalanna pasti adong. Adong do dison sebalikna hapor seonna tinggal hojo di jabu. Hapor suhonna persoalanna tinggal hojo di jabu. Bahasa udah kosongoni nang amang ay boy do rohi tatu parbingguan disod do dagik tei ale hapor seotta ta tinggal hod di jabu. Bahasa udah kosongoni ay di piga hurian ni dalanan nga jelas-jelas marminggu songonon ale ala adong natangis sa danak torsude ma ruason inna ay pangalahon ni danak do tangis sinang amang da mulu marjamita danak tong do repot ra ditinggal hon nasi dapur seon na dijabu ala daging na naing marminggu kemungkinan adong manang ditinggal hon persoalan na dijabu dison sama mina ale mulak hihuti muse persoalan ni dang sidung do peonin na kemungkinan adong inang amang galedo yang go dagingon ala ni matohoma di doko bukwe deta yang go musutai si bolisi jorbut do pangalahoni dungi di dok surat Petrus mana mau taot do ibana mardalan mau taot mangalului si bodutonna siapa yang kondisi lemah dia ditelan ya ternyata saya lemah ay galedo au alani ita ida marsiajar ita sia sahalak pargadaraon didok di si ibana marabit marroha hudul dilabung ni patni Tuhan Yesus dukku jaha ayaton gabe huingot ma jamitata minggu nasalpu di bahet debatama tuhita tuppal di simajujukta gattini orbuk di parulos somma tuhita abit na saksak berarti marabit di son na di parade Tuhanido abit na saksaki tuau na dilihat Tuhanido tuau paheakku si pakeokku ima molo didokna perlengkapan sinjataku ido si pakeokku ima hata ni debata dungi marroha mau alani i alai dang boy au dao sian patni tuhaki sian labung nei ay molo ngasa nga dao au dak kuboto betu diau mangalaka dak kuboto betu diau mardalan disima di bodut si bolisiau alani terus datang inang amang sada pangalaho halak nama boto takas manada ia ibana halak nagale ima mangakui hagaleon na mangido pangurupion molodang diokui hagaleon apalagi molo ditabuni Maldon dang iboto dokter pesongonido nga dokter di mana spesialis ABCDEFG isuk do peita ahado sahit mo pangin na do molodang takui itatabunihon dang itadok
saya memang dokter adong do ABC na dang ni tarupani. Iba na pedang yatu si iba na hasil onon na ubat tu hita. Iba ijahama cek darah dia sudah. Idung dicek darah songono do daong sai nitta. Iba na pe bingung do. Songono do din na hasil laboratoriumon. Daong dokter dang songoni ya sai nitta tatabunihon. Maul do roha malumon songoni. Alani molo na takas do huboto nagale do au. Huatidakon, hutopoti, huakui, roh autu son, roh autu pungwaku, roh autu gereja, roh autu natorasu, roh autu keluargaku, roh autu yanakoku, okui, gale do au daba, dakwat tu si medsoson, dakwat tu si handphoneon urupi jauh bado mambain wifi, ningon, molo sa tayo tabunihon dang bui, dang ibu to pau putay nangamangi mambain wifi di handphone ta, HP saya terus memutar-mutar basa dang bui connect nit taman non, di sido situasyon ni nangamang galedo anggo dagikta ape alotta si bolisi narjor buti say mau tahot mardalan mga lului si bodduton na atong hitaida ma nunga di paluat tua Jesus ingot ma halak na tardidi do itamang inang halak naung tardidi do hita alani unang pola mabiar unang pola maila di sodoro hasesani dosa ni namang parageda na kining dung tatopoti dosa ta tangi hok kamu ma baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa di pargogoi ma musai mulak laho mamakke gogot ta tu ulaut ta siap hari di son ma terjadi nangamang di punguanon di punguan halak na porseaon di san ditantang ma musai so sanga madabu hita alani dungoma boam ma sinjata nabi lean ni tua Jesus tu hita ima hata ni debata dungi pangalaw na paduahon na dipatupa tua Jesus tu halak pargadarai ima di pamalum inangamang buasa di pamalum ala buah bayanon hamu majo mambayakkon setiap bidang marabit hape di alaman sude songoni di parbadan gariada dak taboto be songod dia be adong bugang di dagingna dipasung diikat unang-unang nga idang guri halakon molo manobbo dang ido dak taboto songod dia dong luka di dagingna nuaeng alai di pamalum tua Jesus do ibana boy do ibana marroha musai mulak marabit gabe itaingot ma nanidok ni sada Petrus 2 ayat 24 hinorhon ni bugang naido gabe malum hamu hinangamang dak ko boto adong do itaison natopet marsahit adong mungkin adong na menahun ale alanga menahun bagabe dong aku masahiti nitta agabe ngau boto molonga songonon ngamar ngilutas siamun berarti ikon malang arsik maon alanga walang natwariahan in nama di pamalum do hita alay di pamalum na songod dia do ay sahiton nga 10 taon dia won dang marna malum nitta rupani nanidok na dison di pamalum hita inangamang gabe adong di hita nuaeng hira sada kesempatan sada tiki laho maboan hamalumon tudong aku on man nama cai terkenal di sada teknik pastoral di sada teori pastoral yang terluka yang mengobati ninna adong bedo bugak ta nuaeng inangamang adong bedo sahita adong bedo nuaeng di hita nama benacit di dagikta alai nuaeng di lewat debata di lewat tua Jesus tu hita sada tiki sada kesempatan laho mabuan hamalumon tu dongatta laho mabuan hahisaron tu dongatta luar biasa don gabi huingot ma lapatan nipatik paunopon ikon roha panguluhod do hita roha panguluhon lapatan na molo adong punguan roau ikon lam hisar do punguani ikon lam semangat do ido roha panguluhon ay molo roau gabe bubar do punguani bau do si paroson memang unang-unang nahubuanon dang roha panguluhon sada kesempatan dihitai nangamang nang pe marsahi tau nang pe adong bugang di dagiku adong
basir-basir ninna si Paulus di dagingna, alai gabe dipake debatadon wae ngau, gabe sibuak kamalumon, gabe sibuak kahipason, sibuan hahisaron mau, tu dong aku humaliang, tu yanakokku, tu pahopukku, tu helaku, tu parumaiku, tu sude, tu punguanon, punguan kuren nakining, punguan kor sinakingani, punguan di huta, punguan di parmargaon. Ido atong gabe, oh ido lapatan na HP na di pamalum. Nah deba memang adong do di pamalum iba na siyan sahit na. Ali mulunga mertahun-tahun waeng sahit tu, buhana maon Tuhan. Adong go lapatan na paduahon, gabe sibuan hamalumom mahamu, gabe sibuan hahisaron mahamu, gabe roha panguluhon mahamu, ima na paduahon. Na patuluhon, omma nama ayat parpudi, na didok Tuhan Yesus tu halak gadarai, muli maho tu jabum. Pajojor ma, saluhut na binahen ni debata tuho. Muli inang amang, ita bayakon tu paropuan ramuli. Hape non dipakai Tuhan Yesus muli maho tu jabum. Memang muli lapatan na mulak. Tu sudedo muli. Alai ala di peristiwa pernikahan, paropuan ma didok muli, si boru orowan ma muli. Alai muli pe ibana dang nanaing mandok. Holan tu paropuan non ola lo manggombar hondo si boru orowan non nuai ngamuli be tu hutana. Alani molo boru orowan ibana hutana ima hutani amat tanah. Atik behadong boru situ meyang isukun di dia mah hutam ito ninnahami rupani di si poholon molo ninna gadi rohakku berarti laeki par si poholon kan ido dengi do tahei nang ama udah asa sanksi ajari hamu songoni do jadi moldo dohonon dang sukunon tu anak boru atik BHK dong aku napo sebulung pajupang di dia hutam ito unang suku songoni tumagod do sukun di dia mah hutani bapa hutani tulangi tumagod do songoni tasukun alam molo itasukun di dia hutam ito molo sanga di pabuai bana hutakui cengkareng ina berarti ngadong na punasa na sida par cengkareng dang ido teh ido teknikna ido muli nang amang unang salah itada dak kuboto non nggak salah HP salilengon nita daw koreksi mai otik muli kembali ke kondisi huta di huta ido ibana aman makana didok par di huta molo amat ta par di balian do ai di balian do adong tindakan kekerasan ai di sido mangobak adong do di balian ido adong babiat di sido adong serangan sian hutana asing ai do konsep natong alani di par di huta ikon di huta ma aman ma di huta ala huta tong terlindung do denggan alani muli maho tu jabum tikos mai los on ma di dokter Yesus tu hita muli maho tu jabum tu bagasmu nah dia bagas tan wae nang amang nah kini ngadong di jalan dia adong tikting ujaha di son nah dia do waeng bagas ta di dokter Yesus asa muli hita tu si aido panidang yotta salilingon halak dagang dohita di luaton di Portibion halak dagang lapatanna musafir sato kinari bongkaron ni Tuhani nama aka udung-uduk kusyanon mulak au tu bagassu ima banua gidjangi surgo sabulot tai tu sido hita muli inang amang alai ala dilihat Tuhan Yesus dope dilihat debata dope tiki dia nuaing mardalan di rurani asianganon nang pe didok ibana di si muli maho lapatanna inang amang muli maho tu kondisi hak Kristenon songo dia na ditopani debata di son ma situasi i muli tu songo dia do au songon halak Kristen napolin na tutu songon na tinopani debata sada tantangan doon ala gabe didok ma holan jol madonaeng na muli tu haulion ni debatai muli tu
haulion songon na panoppaoni hola jol mado noaeng songoni dohot do noaeng papahanan dohot do si Bruno nami dohot do si Beleki nami dohot do akka suasuanan na husuat di Jabu muli tu si dohot do inangamang dohot do alani didok do di si di ayat 30 ya dibari tahun mai disadok hutai jadi dohot do sude saluhut pangisi ni hutamunai dohot doi muli dohot doi tatogihon muli artina aha imatong turpuk jamita minggu nasalpu akan natar hurung Roma hata haluaon tu nasida ita palua tarhurung sianaha mungkin banyak orang tetangga kita teman-teman kita selama ini terkurung terikat dang bui malua sian hapogoson sian kekerasan rumah tangga adong ra di humaliak tanah songoni dang bui malua ibana sian kecanduan apalagi nuaeng akka jorat si nuaengon dibahen sangat indah HP nama jorat do HP tu sido hita tarjou boan na sida muli mulak congo dia do ibana songon jol manusia di toppa de bata hata keren mandok memanusiakan manusia apuli na marsak inangamang apuli na marsak unang tabayar sakna nga jelas-jelas matean sa isulikit dope itu dia hiak koro di bawah kamu eda marubat tuson autusan inna dope apuli do ido ulaut taina molodang boy ta orom hatat tatumagon sip hadir di si hudul di si moladong edde huria do tiba maredde tumagon pinahohom unang itabayar saknidongan nama ngapuli do ibaro nama boan atik beha boy marhite harorokon hisar muse dagingna ro muse semangatna lam tiur muse akka rohana dohot pardopahanna na patuluhon urupi man tong akan nagale dakku boto buhado hita mangat tusion unang-unang gabe marlubba hita nuaengon do na gale portibion nitta asa ro pangurupion di hita ngata boto inangamang ro pangurupion sen pamaretta bantuan ngolong adong buah-buah adong batuan songonon syarat na on tung naso tau hiape ibana dilului mana do asa dapotan na utahe aha do syarat na inna do jepek saya adong do itu kangi surat miskin asal masahat tu ibana bantuan ni apedang ibana ikon hasahatan na kan ido tahe manginang unang-unang adong di hita dang tu si hita tarjo adong sada hea viral na ray artis bayan ibana konten na mangalopay mana HP gas 3 kilo ipake torgaor sude saga tar surat takas di si takas siat tar surat di gas 3 kilo untuk orang miskin wilala dang buta huruf ita boy ita jahai mangurupi do hita tu nasida urupi akan nagale unang gabe hita ida ma songon situasi na masa di Indonesia on gabe sian subsidi tu nagale ido disuhat halaki martriliun dakku botolo tu dia benon nai rohana mai sih dakwat tu sibe dang tu sibe hita inangamang tarjo di son mahita ngunga didok debata tu hita muli maho tu bagasmu muli maho tu jabum atong masuk mahita tu sada edde nama cai uli di buku edde ni HKBP adigan 2 muli sadi hari 2 muli tu dia 2 tu bagas ni debata buasa ai keluarga ni debata do hita dengi do tahe anak na doau bapakku do ibana kan ido atong muli tu bagas ni bapakku doau tu bagas ni debataku doau ai keluarga ni debata do hita dung tardidi au gariada tahe sapangana na usameja do Tuhan Yesus alani tu si doau muli ukap bahal nau muli bagas ni debataki ai tu si doau lau muli ganup jupa minggui
On ma edet tay nangamang law manutup jami taon. Alay buku edeon ayat 5 tu ayat 8 majota edehon. Sorry ayat 5 tu ayat 6. Asa disi tahida adong do HP na dipatuduot tuat Yesus. Jala ido na urayahon. Ganup minggu, ganup ari. Baet togu hapor seaon. Asa unang dirapas sibolis be artakki di bagas ni damang di si doau tu si doau muli alani pinangi dohon ma atik bea tu inang buku de 10 walu ayat 5 dot ayat 6 sian dong aku sian multimedia saya tampil hon ma asa boy tarida ukab bahal naum muli ayat 5 Rodi ayat 6, silakan mainang. On ma gabe deta mengujungi jami tahun. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami na di banua gijang mauliate ma rohanami tuho. Ala takas do di patudo hoko tuhami huasom. Hagogoonmu. Na mga rajay saluhut nasa natinopam. Saluhut pangisi ni tanoon. Mauliate ale Tuhan. Ala di luas hohami mamongoti ari na pinarbadian mon. Rap marsaor dot akadongan nami sa porsyaon di sadok portibion di bagasan hatam dohot di bagasan ede puji-pujian atau ngali Tuhan nunga hutangi hobe hatam jala nunga huede ho kami beak ede puji-pujian nami saya baen mai gabelas ni roha di hami saya baen mai marurat marparbue di parngoluan nami jala anggiat mai gabe sangap di guarmu. Ala nima li Tuhan. Upasat kami matang yang namion tu adopammu. Dina dipatuduh hoko huasom. Mangaramoti hami saluhutna. Dohot sian gadara sahatu ingananon di tikion. Toktong do diramoti ho hami. Ala nima ngido tu ho hami li Tuhan. Ramoti maka dongan nami. Naholang nuaeng siak kami. Dakuat tu si hami persoalan di rohana be. Dakuboto hami ahana masa nuaeng ibagasan pikiran nang rohana. Alani asima rohama li Tuhan. Ubok kami maditang yang nami. Ramoti manasida. Atik beha adong na dibagasan parsorion. Adong dibagasan parukilon na dangol. Asima rohama li Tuhan. Lehom mahagogoon palua manasida sian parukilon na. Jala pakai mahami gabe ula-ulam lama boan barita haluaon barita nauli barita lasni roha tu akadongan nami na dibagasan paruk kilon. Ale Tuhan ubo kami tong ditangyang nami karuas ni huriam na dibagasan parsahiton nang na di rumah sakit nang na dijabu hodo mual ni hahipason asiroham lehom mahahipason dinasida hodo mual ni hamalumon
pamaluman nasida ale Tuhan, asi maroham di nasida. Jala pakai mahami, gabe sibuan hamalumon, sibuan haisaron, sibuak kahipason, nang pe tong adong akka namabahen hami acit nuaeng dia kapardagingon, alay upasatami madaging nang tod dinami tu tanganmu, pakai mahami hobar tu lomoni roham. Jala ubuak kami ditangyang nami ale Tuhan, tarlumobiak karuas ni huriam, na dibagasan parsikolaan. Di masa-masa ujian, masa-masa kelulusan nuaengon nasi roham, lehomma nagabe turpuk di nasida di parsikolaan na. Ni bagasan kenaikan kelas, sudah saluhutna karuas ni huriam, asi roham ali Tuhan lehomma tong akan nagabe turpuk di nasida. Jalahami pe, ka natua-tuana, ka opungna homa toktong ali Tuhan, na mga leogogo di hami, laho mga ramoti, mga radoti, ianakon, pinopar, na pinasahatmu Tuhami be. Ale Tuhan asi roham. Atik beha di bagasan sa mingguon, gudang akadosa na ubay kami. Sesa mayale Tuhan. Olan mga sahon guar ni Tuhan Yesus Kristus. Ubak kami matangyang nami tu adopanmu. Amen. Tauduti ma marede, laus disoma tapasat pelean. Sinondang liban Jesus asini rohanai jalahi tado disuruh asa tapabuai tabagala palitota tapati kukupi toropan di tanoi tutoro makalumuton sedang tu dalanai tabagala palitota tabatiur dalani ai toro dope
Sotumito lapu nariko turongani Sotumago akajolma di bain halemani tapagal napalitota tapati urdalani ay torop do penalilu sarhatop mamulati. Tatangya koma peleata. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseak kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutaddahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dona puna haraja dotago roni asanapon saleleki Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin, amin, amin. Kudul Mahuria. Stretching out on my path, and moments are quicker than last time. Go
see the kindness you told us to be.